Bethan aso. Hi, hi punon to. Hi. क्या बोला तूने? Hala, chainong api, oi ko. Hi, yo. It is just for fun, don't be serious. Ene pu chepanang yat de ho jirpo jirpi atum la. Hello dear jirpo jirpi atum, pini le thos ame Sunday mati di, pini bang jui dam thupo pulo le jo jirpo atum be. Bang thom lo hala, inut le jirpo bang vlog puji. Duty si dolang ma, bang ko lo la bang. Kengsang osomar atum si jui dampo pulo. Adim le rok paklang thupo de ho. Inut ke damlo lang mati. Lasi langme langno samai lang bom. Kejui damlo Sunday arni si. Non itum bang dam bomlo jirpo jirpi atum. La bus clear dong si chethap dunlo ya. Guwahati Smart City bus. Pa non Brahmaputra roi dam paklang po de ho. Jo pu bang Brahmaputra roi lo non si kim lok la. Hello. Brahmaputra roi. Ang mesan ya di. Lapu non ma itum bang dam bom le he, mo adim nangpaklang thupo de ho jirpo jirpi atum. Non itum bang dam bomlo jirpo jirpi atum. Bello. Tere nam son thalo ya di non ene shooting kip tama heme pulong actor son. Lasi non ma itum dam bomlo ha pu Brahmaputra lo ya ho. Nangpaklang nanglang ma Brahmaputra. Oh, nangpaklang. Jo lake Brahmaputra lo jirpo jirpi atum. La yo. Ye wala, non itum dampo pu yo. क्या हुआ? Hi dear. हाँ? नहीं, वो मदर से बोल रहा है यहाँ जाने के लिए। तो? तो क्या हम चलते बनते हैं? होगा? जो होगा देखा जाएगा। Dam bomlo yo. Lasi non le lok te nangpaklang thupo. यहाँ पे पार्क तो बहुत बहुत जो क्या सुंदर और नेचुरल ब्यूटी हम दिखाऊंगा, है कि नहीं? चल, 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 चल। ओए, कितना दूर है यार? इधर जाना है। इधर से जाने का है। तो इधर चलो। Ingting sang, ingting sang lo yo jirpo jirpi atum, laso arlo lo non itum lutpo. Ko-an langme, ko-an langno ma nangpaklang po de ho just sita. Yo lapuson si di. Lun bom dam bom ya lo. Non kelut nangji adim nangpaklang po de jirpo jirpi atum. Lapulo ya non itum kelut nangji ke de. Jo, alanya bo, oh paya. तीन ले लेना। हाँ? तीन ले ले। तीन। Okay, let's go. कितना रुपया लगा पता ही नहीं। Lapulo yo, Oriang dopik yo. Oh, iphu ino lap lo. Non itum damsi nang de ho lapu ho jirpo jirpi atum. Kon an ne ticket ador le chini de ho. Non si kelut lang kedam lang. Langmesen mo apor ho ana ana rat ke tum ke ho de ho dunsi nang esa. Langmesen mon jirpo jirpi atum adim ke line pati nang set set yo. Hongdun bom dolo. Lasi lo non itum nang sitame hadi. Ticket inut pen phokep na ho ticket ador ke lutdun pok an ma langme langno nangpaklang lapu de just sita. Finally non bang nanglut longchilo jirpo jirpi atum jo. 150 lo, inut pen phokep kep mati di. Amat bang athom mati 150 lo. Amat apirthe paklang phrui po de ho jo. Lahenlo pirthe nangpaklang phrui lo jo jirpo jirpi atum. Akeme keme nangpaklang po de ho non. Jo lapu pulote alir alon pipik. Oh, hadak langteng ta do ho, roki, roki bi kelam. Accident roki. Train ko dikha train. Ha, train. Train, train. Oh. Ya lake train vang lok lo jo jirpo jirpi atum. Jai ho. Train ta vang bom ya. Enjoy ho. कहाँ? Okay then. Jo train ta vang lok lo pu ke kijoi adim lo. Lasi lo jirpo jirpi atum hedi, jo lahai mir ahu ta langmesen sen jo. Lasi non ne kelangme adim an nangpaklang pon lapu de. Chainong aso nangdodun jo. Ne jirpo aphan de lake, la kengsang asomar atum ha. Oi. Bethan aso. Hi, hi punon to. Hi. क्या बोला तूने? Hala, chainong api, oi ko. Hi, yo. Lahai ne methan ahur lo. Lasi lo jirpo jirpi atum. Laso adim ta jo langmesen jo jirpo jirpi atum. Jo. Hala langteng sitame paklang po de ho non. Jo lake Ali ralon ne pi alo bon jirpo jirpi atum yo. Amat langteng abang nangpaklang ponpo de non ho. Langteng along kopi pi ok ma kedo kave lapu abang amohor chenep lo abang koryang risomar atum hedi. Jo, ladak ke langteng he. La amir hedi papu pedalo yo, lapu kapapu le lotus he. Papu lapu son langmesen ni jirpo jirpi atum. Hapu apark athepik an. Koson meyang te apark amen ta jo. Jo. Botanical Garden pene pene. Lahenlo apirthe. Amat adim me me nangpaklang ponthupo de ho jirpo jirpi atum. Lapu abang hedi. Kejoining adim ke dopik lang jirpo jirpi atum. Jo lapu ke rail gari ta do jo jirpo jirpi atum jo. La chethapi pusi ta longlo kon an ador ne kechini del he. Anta me jo. Langmesen ya. हो गया। Kejui ning sampik jirpo jirpi atum jo langtha. Tomon ta vangjir mati mir ta langmepikpik jo. Lasi ne non mir haihui same nangpaklang pame pamepo de. Jo. Apirthe ke lapu heno jo jirpo jirpi atum. Jo. Non ne mir nangpaklangpikpo de jirpo jirpi atum. Okay. Mir hedi alon dopikpik amir jo. Jo. Aki ar side lo mane mir along le lutchok same lo jo. Mo chamlam ya polo lasi lo jo jirpo jirpi atum. Ekdom mohor chenep side lo anuttin sitame jo. Amir langmesen sen. Non ne paklang pamepo de pu pen lapu damne. Parke de ho lapu pen dam sinang. Jo pu ta mir side lo jo jirpo jirpi atum. Anpar mir ta dopikpik mati jo di. Anpar non ne field abang paklangthupo de. Jo. Lapu abang hedi. Lake thengpi lo mati jo. Thengpi same arum abang klarpik piar he. Anpar jo. Hapu ta joi ta lo jo. Langmesen. Oi, bhai, idhar aao. Lasi ne dak abang mohor chenep lang bialo jo jirpo jirpi atum langmesen mati di. Ekdom mojelo dak ke. Jo adim tu ke jirpo jirpi kejui ning sam dop an. Ekdom iphuing nu lap lo piar he. Ba la anse de kali he sitame. And jo langmesen sen. I just wanna say beautiful place and so beautiful. I think I feel that this is amazing place right now. So I want to show you flower. So let's go. Mir hedi mir jo dak ta mir lo. Jirpo jirpi atum jo. Mir side lo. Lahai same mir lo jo. Mohor chenep side jo. Amir dopik lo jo. Langmesen sen jirpo jirpi atum. Lapu ta mir lo jo jirpo jirpi atum. Ne paklangpo de. Lahai mir ta jo. Langmesen langmesen amir ta dolo jo jirpo jirpi atum. Oh. Kejui ning sam dop an. Nangtum ta vang-ik tha de ladak. Amo apark amen nangthan lo ke di. Lasi nanghumri-ik tha. Non abang ke pulo tangte ne akeme keme adim nangpaklangpo lasi. De, ne paklang ponthupo he. Oh, ladak heno jo bang. Itum ke theklong ta hedi. Oh my zidi, yeah man. Hala pu ke chek adim lo mati di. Chek adim pen lapu round sitame vangbom jo. Anpar abang ladak amo langteng nem pine ne nangpaklang ateng te he. Anpar abang ke lapu abang a flower lo mati di. Lapu ta mir aso yar he lapu abang jo. Anpar jirpo jirpi atum. Lapu sitame paklangpo lahai mir jo. Bamboo tunnel pine pine jo. Lahai langmesen sen jo jirpo jirpi atum. Oh my God, kejui me ye so yun da jo. Angton apirthe. Lasi non nangpaklang ponpo, jui lap nangpo, kejui long si jui long ho. Non ne pirthe along nangpaklangpo jo jirpo jirpi atum de. Lapu ta jo kejui adim do. Oh, आ रहा हूँ, रुकिए थोड़ा सा. Jo lapu ke inglong mati di, jui mepik jo jirpo jirpi atum. Anpar lapu abang osomar kejui adim do jo. Oh! Jo chetong long lo. Napa lo? Kalang ma? Oi, toni ta chavi thangthe. Non lapu abang hedi. Oh. Vothatlangso. Volongkom aji. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Lasi lo jirpo jirpi atum jo dak abang hedi. Osomar kejui adim sitame do lap lo anpar jo. Non akeme keme adim nangpaklang ponthupo de ho. Jo, lapu abang sitame hedi. Oh, kejui ning arong tan ya an kethe jo ko-ansi juidetpo mati. Oh, ning arong re lo. Ingdok korjang le tu puson vanpo, nangpajui sopi pusi matha he, abi del yo ni non ne ingdok korjang tha. Oh. इसमें अगर फोटो खींचेंगे तो फॉरेन कंट्री के तरह लगेगा इधर। कहाँ, कहाँ? इधर? हाँ। Okay then, let's see. And I just wanna अभी वीडियो बंद कर, बाद में। रुकिए, रुकिए, थोड़ा सा दिखाऊंगा। लास्ट में बना सकते हैं अभी। ए, लास्ट, धूप हो गया है। अंधेरा हो रहा है, इसीलिए बोल रहा हूँ। शाम हो गया। ओ, थोड़ा सा इधर, इधर जाओ, हाँ, इधर आओ। Hala pu nangpaklang. Oh, hapu nangpaklang pon kipu ho de, jirpo jirpi atum pipi ma do kave same de ho. Ekeng se ta dong mi o yo jirpo jirpi atum. Lapu abang ke yo, lapu ta isi apirthe lelo. Oh my God, tomon lake vang. Tomon abang jir yo, jirpo jirpi atum yo, la ne sujap hoi theklong. Ti jui jui mesen. Park along pate la keme keme, a scenery keme, amir keme, lahai si nangpaklang pon thekchotpo yo, jirpo jirpi atum. Lalo. Yo, jirpo jirpi atum, lapu ta lang mesen sen yo. Bap hui sabe hedi, kedo me, kethak me, kejui me, adim lahai lo. Non bang pulo tangte lapu lut sinang de ho. Lahai ta lo yo, jirpo jirpi atum, mir keme me he, ba de, yo dak ta lo yo. Yo hapu ta lo mir lang mesen sen an yo, kevang kejui ning samdop an. Hapu bang pu tangte lang heihui hei yo di. Yo. Bang dolap an kong stam. Yo. Oh. Inghan ta do bo. Pusa la. Parke halahai mir clear heihui nangpaklang lang de ho jirpo jirpi atum. Oh yo, lapu kelang dam yo. Yo, lang hai. Oh my God, kelang me. Pu ta yo la clear heihui stam he di. Mir an ke padolap lo bon. Kelang me, kelang me, amir stam he yo. Oh my God. So sweet. Yo. Non angsong arlu krak lo ne bang hedi, lasi angsong pen nangpaklangpo de kosonson ma. Yo la, room kedo atum lo. Pirthe, alir. Apu thengpi thengphrang same dolap lo yo. Mir heihui lo he thengpi thengphrang bang ali lo yo. Angton same. Dolap lo jirpo jirpi atum. Song si dolo yo. Guys, মই আহিছিলোঁ এৰ সাথে। কি কবি? কিছু কও। কিছু কৈছো না তো আমি। কি কৈছো না? এটা কথা কৈছি আমি। তই ভালো আছস নি? এটা আমার এই ইউটিউব চ্যানেল আছে, এটা like, comment, subscribe করে দেবেন। यूट्यूब चैनल का नाम क्या है? ভালো আছো না? তই ভাত খাইছস নি? यूट्यूब चैनल का नेम क्या है? Arsong Ronghang, King of Karbi Anglong. तो गाइस, इसको फटाफट से फॉलो करो और like, comment, share सब। सब कर दो, सब कर दो। अच्छा लगा। और इसको लौड़ा का ऐसा मत करो। क्या बोला? माँ चुदो? Yes, ये क्या है? ओए, ये। Non bang pulote hedi jirpo jirpi atum arni sam hoi lama light ta pi alo jo. Langmesen lo di. Light pithu lap mat he jo. Langmesen lo jirpo jirpi atum. Lasi non bang hala chek along ta light dolo ta lasi mohor chen abang ni pi alo. Amo mohor chen abdim lapu hino jo. Thengpi arong along. Langmesen. Amat hala park along pen bang, kevang hedi vang fel hem par non bang fancy market along si atum bang pen chen am jo ador ijum pen ber he. Amat lapulo jirpo jirpi atum. Apot pen nam ta nam tap ning ho pen chen am jo. Second hand ya the hari si. Jo, langmesen sen do obon jo dak pa. Jo. Non si kelang lok lang ni jirpo atum la kachingrak van lok lo jon ta. Royok jolo. Lasi non dak fancy market si dolo jirpo jirpi atum. Amat netum dak nam lang pi lo. Ne nam ne lo, rupta belo. Jo, labang apen lo de, labang achoi lo jo ne chenam achoi lo. Labang apharo hini. Labang apharo isi. Ye, o jo la ne jirpo atum lo, oh, mother sudom. ये 100 रुपया लिया और ये 200 रुपया लिया। ठीक है? झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा है। ये 50 रुपीज का है और ये 30 रुपीज का है। Buy one get one free। नहीं, ये एक के साथ तीन फ्री है। और ये 30 रुपीज का और ये 50 रुपीज का। देखो, buy one get one। Marjan na halang si pajut ikok jirpo jirpi atum. Thank you and love you. Bye bye. See you to next video.